Kedamtang Phre niphai krepho arni Khatkhati Police Station lapen Lahorijan Yuva Santha atum chepathirpi ponsi non malom phang kedong pu alamthe aphuthak hur kechodut pen rat atum kaphere pensi donanglo. Lasi Khatkhati thana angkang arat atum aphan pangrumsi isi kacheroktok amei kangni pon. Bangso amei anerlo porphai hini ra achitim alom pen pangcheng ponlo. Mei along Lahorijan Yuva Santha Bisnugiri pensi mei ja ponlo. Lapen Thana Committee Second OC pen mei kepha athepi alam than pajirmi pon. Labangso amei along Bokajan CI, Khatkhati OC, Thana VDP klembangphu, Gaonbura, Sarkari Gaonbura, Lahorijan Bazar Committee lapen rong arat atum chetongdunsi mei ardi pidun. Khatkhati Police Station CI, OC, Second OC pen lam kepachini pon ke non malom havar along phang kedong pu alam pen kachethang alam lake ahok kali. Lake monit atum kitin tap alam chot. Lapen ladak kaphere nangji alam ave. Kopine jongsi kahonde dokok pulote police aphan kapachini dapji aphansi pachini. Mei along VDP member, GB, SGB lapen prekjam asong atum pen lahai alamthe aphuthak kacheroktok kedo lapen kachinidun nangji alamthe aphuthaksi chethan chemun padoponsi mei mesen pen pachun pon. Bokor থানা সংক্ৰান্তীয় যিটো এটা উৰা বাতৰি, এই উৰা বাতৰিত আজি সমগ্ৰ সাধাৰণ শ্ৰেণীৰ মানুহখিনি আজি ভীতিগ্ৰস্ত হৈছে। ল'ৰা ছোৱালী স্কুললৈ যোৱা বা এইবিলাক অহা যোৱা কৰা বা এনেকুৱা ধৰণৰ কামত মানে অভিভাৱকবিলাক আজি ভীতিগ্ৰস্ত হৈছে। আৰু এই যিটো খবৰ, এইটো যে এটা উৰা বাতৰি, এইটো যে কোনো ভিত্তি নাই, এই কথাটো আমি আলোচনাৰ উদ্দেশ্যে, মানুহখিনি সজাগ কৰাৰ উদ্দেশ্যে আমি আজি এই সভাখন আমাৰ খটখটি থানাৰ হেৰিত, আৰক্ষী থানাৰ সহযোগত ইয়াত অনুষ্ঠিত কৰা হৈছে। আৰু এই যিটো বিষয়, এই বিষয়টো যাতে সমাজত বিৰূপ প্ৰতিক্ৰিয়া সৃষ্টি কৰিব নোৱাৰে, তাৰ বাবে লক্ষ্য ৰাখি আজি আমি স্থানীয় ৰাইজ, VDP, সকলো গাঁওবুঢ়া আদি আহি ইয়াত Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.